Rome bung 6 chang 23 a, chonset man thina ahi, ti chungchang in chomcha kitilkhouna ana nei u hite. Nikhat hi pasal khat dukan khat ahin thil agu in ahile, adukandar shopkeeper pa hin ahedoh in mi phabep pi toh ahin del tauvin ahi. Hichun pasal pa jong chu athil guh chu ahin kichoi in ahin jampi tan ahi. Ahin jampi jing lai in ahin del ho cheng in jong tanglou hel in ahin del cheh, ahin del be cheh jeng un. Ahin del jing lai uvin pasal pan jong suhna ding ahet lou phat na chun gammang lah lang khat hi adel in ahung lhai, ahung lhai jeng in ahile, ahin del hon jong tanglouvin ahin del nalai uvin. Hichun pasal pa hin mol a kon chun aga galvet in ahile, buh neo khat hi amu in, hiche lai chu ama jong alungdon man in hilai mun chu adel tan ahi. Hilai mun chu adel in insung chu alhai lut in ahile, tehsepu khat hi ana um in, tehsepu chun, "Ipi nati ham boi?" atin ahile, "Kakicha val e, eithat ding mi ahung lhai e, eihin del uve, hepu, lungset tah in neihuhdoh in," atin ahile, hiche chun chomkhat kah lou hin ahin del ho cheng chu in hiche lai buh neocha khat chu ahung lhai lut uvin ahile, tehsepu hin ana huhdoh in, achangpang sungin ana sel in, ana huhdoh tan ahi. Chomkhat jouvin ahin del cheng ho chu akinungle uvin, akinungle jouvin, tehsepu in gollhangpa chu thudoh anei in, "Boi, ipi jeh a chubanga kicha a hung jam nahi ham? Ipi dinga min tha ding jenga nahin del jeng hitam? Seiyin," atia adoh ahile, gollhangpan jong imlou hel in, "Hepu, neh ding kanei lou jeh in, thil dukan a kahin gu ahile, eihin del u ahin, kaneh ding kahin choi a kahin jampi ahi," atin ahile, hiche phat chun tehsepun jong, "Chutia lungtheng sel a, im neilou hel a, nathemmona nasei a ahile, aphai, kahuhdoh nahitai boi, kile inlang, hitobang chun avel in chon kit tahih in, gucha kit tahih in ong boi, thilse bol tahih in, chonset bol tahih in ong," atin availhah in, gollhangpa jong kipah tah in a in lam ahin kijot in ahung kile tan ahi. Phat chomkhat jou, kum phabep jou hin, gollhangpa chun avel in thil aga gu kit in ahile, aguhna ten ahin del kit uvin, ahin man tauvin ahi. Amatdoh jou uvin, gucha ahi jeh chun case anei lou, akhoh tan, court kai dingin aum tan. Chomkhat jouvin court akai uvin, court ahung kai lai uva hin, hiche laiya thutan ding ukil pa chu koidang ana hipon, lou buh a ana um tehsepu mama chu ana hi in. Hichun gollhangpan jong, "Eihuhdoh thei ding aum dem?" tia akihei le, akihei le jing laiyin, tehsepu chu ahin mukha tan. Masanga ana huhdoh pa ahi jeh chun, aman jong kinepna anei tapoi. "Neihuhdoh in," ti jongle akan lou ding ahetan. Tehsepun jong hiche gollhangpa chu ave in ahile, ana het misa, ana huhdoh sa mi ahi jeh chun, ahuhdoh kitna ding lamdang aum tapon, hichun sottol ho komin, "Cheuvin, hichepa hi kana huhdoh sa ahitan, bol kit tahih in kati avel bol jeh in, songkul a um dingin sol tauvin," tin, songkul a um dingin akhum lut tauvin ahi. Tunia hiche thusim a kon ikitilkhou nom nau chu ahile, nang le kei jong pasalpa banga chonse ihi. Chonsetna ithi ding laitah uva, Jesu Christa cross a hung thi a, chonset a kon eilhatdoh u ahitai. Tunin nang le kei jong ichan ihin ding akihepoi. Ihin lai damsunga chonse kit talou din, Pathen in pasalpa ahil bangin, nang le kei jong eigah chah nau ahi. Ajeh chu, ikinepnau tonsot gam nom chu chonsete lha theilou diu ahi. Chonsetna toh ithi tha khah uleh, pasalpa songkul tan banga tonsot damun ijot diu ahi. Hijeh chun chingthei utin, chonset man thina ahi, hejing pumin chonse lou din ikitem uve. Rom bung 6 chang 23 a ipi asei em? Ajeh chu chonset man thina ahin, Pathen in manbei a apeh vang chu tonsotna i Pakaiyu Jesu Christa toh hinkhomna ahi, ati. Taona nei ute. Pakai, kakipah uve. Nei lungset uva, nei ngailu uva, nei khoto jal uvin, chonsetna thi dinga ka um lai tah uva, Calvary Cross thisan man tamtah a nachate ho nei hung huhdoh uva, avela chonse kit talou dinga nei gah chah nau hi, nachate hon tunia kakitilkhou nau chomcha a kona hi, nangma a kigel thahna le nangma a tahsanna pilhinna kanei theina diuvin phatthei nei boh peh uvin, tin Pakai Jesu Christa mina katao ahi.